Rachel Nicholls ydw i, athrawes Ffrangeg a Sbaeneg yn Ysgol Gyfan Cymru ni. Des i ar y cwrs yma oherwydd o'n i'n awyddus iawn i wella'n sgiliau ieithyddol a'r cywirdeb ieithyddol wrth i mi ddysgu disgyblion ac wrth creu dogfennau gweinyddol yn yr ysgol. Dwi wedi mwynhau'r cwrs yn fawr iawn a dwi yn teimlo fy mod i wedi wneud cynnydd. Mae'r cwrs wedi bod yn hyblyg o ran dyddiadau, mae'r tiwtoriaid yn garedig tu hwnt a maen nhw'n fodlon helpu chi gyda unrhyw beth i chi moyn unrhyw bryd. A maen nhw'n helpu chi gyda'ch gwallau personol chi, so efallai mae rhywbeth sydd yn wendid i chi, efallai nad sydd yn wendid i rhywun arall yn y dosbarth, ond maen nhw'n rhoi amser i chi, maen nhw'n rhoi deunydd i chi er mwyn i chi gallu cywiro'ch gwaith i'ch hun. So maen nhw'n helpu chi i ddysgu sut i olygu eich gwaith chi a sut i gymryd eich amser, beth yw'r gwallau cyffredin sydd yn ymddangos. Dwi hefyd wedi mwynhau'n fawr iawn sesiynau o'r pobl allanol, megis Llion Jones wedi dod o Prifysgol Bangor i ddangos sut mae defnyddio cysgair a cysgliad yn effeithiol ac yn barod dwi wedi mynd nôl at yr ysgol. Dwi wedi rhannu'r hyn fi wedi dysgu gyda disgyblion, gyda gaelodau eraill y staff a dwi hyd yn oed wedi cael ffigen i Mrs Cysgliad yn hyn. Felly dwi wedi mwynhau'r cwrs yn fawr iawn, dwi wedi gwneud ffrindiau dda a dwi'n gobeithio nawr yr hyn fi wedi dysgu yn mynd i trosglwyddo, yn mynd i gwella safon nid yn unig fy'n iaith i, ond iaith fy nghydweithwyr a iaith y disgyblion. Diolch.